Karena semalam hujan deras, banyak padi di belakang rumah pada ambruk, guys. Setelah pulang dari sawah, aku nggak sengaja melihat sarang burung, guys. Sarang burungnya ada di atas pohon itu, guys. Karena tidak terlalu tinggi, aku manjat pohon bambu ini, guys. Siapa tahu ada anakan burung di atas. Setelah aku cek, bener aja, guys. Ternyata ada anakan burung. Langsung saja aku bawa turun sarang burungnya, guys. Loh, ini anakan burung apa, guys? Warnanya putih, tapi matanya merah sekali, guys. Kira-kira ini jenis burung apa ya, guys? Langsung saja aku bawa pulang ya, guys.